Спасибо, спасибо огромное. Наши сердца тронуты этим красивым произведением от Эдвей Шамсетдиновой. Вот автор. Рахмет, Бейсур. Бу жарна фрезина шагарында тұрам мен, шында балалар ерді бар, от шында бар бачтын. Шындан сың язылған 90-шы елларда ол бақытта балаларына бек баты жетелерге жіберелер еді бек. Балалар ертіңнан шында че бар орда бол. Тағын бірсе бар қазір өкіп кетен шын шығырына. Әді әнеле балалар, алар бек бәхінділер, Yalqızlığını alar bilmir, əniyəsin bilsinlər. Min yalqızım, qızqanıç ki, küb balalar minatin. İyi biz var, aşarıbız, əmmələkin biz yetim. Oyuncıqlarıbız buldan, kimlər var ki yergə, yük əti yenilər biz, irkələrgə, siyərgə. Min yetim bala bu cirdə. Утрамын ойланып, қартлықтасын әнием де, қалмасыма ялғыз болып. Рахмет, Бексур. Майдан, Қырғызым шүші Таштатарстанның Аппазанына мәдәниет қызметкер есім ауылын білем. Біз барыбызда сенің үшін бек шатланабыз. Сандуға жүкі бек жерлейсін. Сен шындай тынақ, күркен, матур, Сіңа алда күнлерді де ғайбе бәхетті, қатын қыз бәхетті тіліп қолан бірге-бірге алда күнлерді де матур етіп бірден болып ешерге әссің.